Межитлер де толу бола. Аллагьу Таала, я Аллагь, Рамазан айдан сонг, иншааллагь, умут этебиз. Яхшы, алгьамдулиллагь, алдын вакътиге къарагъанда кёп яхшы. Дагъы да яхшы болур, иншааллагь. Гьатта гёресен, закатны да заманы бар. Сагьны заманы бар. Заманында чыгъармасанг, гетди, битди. Байрам болду, битди. Шо кюйде Рамазан айны заманы бар йимик, оьмюрюбюзню заманы да бар. Сагь, байрам намаз къылдынгмы, сагьны заманы гетди. Геч болдунг. Боюнгда къала о борч йимик. Зувабы болмай алдынг. Шону йимик, ажал гелди. Шу байрам намаз къылагъанда йимик, сагъа да намаз къылагъан гюн геле билген тюгюлмю? Жаназа да къылып, ону къабургъа сала. Къабургъа салгъан заманда шо сен этген закатны, заманында чыгъаргъан закатны савабы нечик уллу эди? Рамазан айда этген гюнагьларынгны тазалай эди, авзунгдан сёйлеген затларынгны барын да тазалай эди. Савлай Рамазан айда этген затынг къабул болмай эди. Шо аз зат сагь буса да, Аллагь шону уллу этген эди. Аллагь янында борч этген зат уллу бола шолай, аз буса да. Шону йимик, сен гетген сонг артда этилеген садагъалар, яшларынг этеген садагъалар, о сен этген садагъаны къырыйына да гелмей. Оьзюнг къолунг булан, оьзюнг савунда лап да сыйлы садагъа недир деп сорагъанда, Пайхаммар алайгьиссалам не деп айтгъан? Сен оьзюнг саппа-сав да болуп, яшама да умут этип, тамагъынг да чыгъып турагъан вакътисинде, шо вакъти этип болсанг, лап сыйлы садагъадыр деген. Ону сыйлы деген затны маънасы недир? Ай, даража, о Аллагь янында кёп даражаны гётере, кёп зувабы уллу бола деген маъна. Шону йимик, бугюн барсан, алгьамдулиллагь, тангала гелеген Рамазан айда билмейбиз не болабыз. Гьар Рамазан айда, гьали де геч тюгюл, иншааллагь. Рамазан айны гечелери бар. Муна байрам гече, муна тангала таравигьлер ёкъ. Тек Пайхаммарны гьадиси бар, саллаллагьу алайгьи ва салламны: «Ман агьья лайлатал ийдайн», ким эки де байрамны гечелерин ибадат булан оьтгерсе деген, «лам ямут къалбугьу гьина тамутул къулуб», деген. Юреги оьлмес, адамланы юреклери оьлеген заманда деген. Нечик оьлмес юреги? Оьлмейген адам бар. Бар гьа, оьле. Ай, мундан мурат, адамланы юреклерине къасават басып, кёп пасатлыкълар да кёп болуп, намазны, динни тапдыгъын билмейген болуп, динден гьайсыз болуп барагъан заманда муну дини янгырып туражакъ. Бу дагъыдан-дагъы ашыкъ болажакъ. Юреги оьлмес деген маъна шо маъна. Тангала муна гьана таравигьлер ёкъ. Аллагь Пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, гьадиси бар. Нечик ибадат булан гечени оьтгерип бола? Таравигь къылагъанда йимик, тангала тагьажжуд да къылып, бар гьа, таман, талдыкъ, алгьамдулиллагь деп битди деп бирев ягъы боламыса, сен айтасан: «Аллагьым, мени гьали де гьашыкълыгъым таймагъан, мен тоймагъанман нечик де», — деп Аллагьгъа сени гьашыкълыгъынгны гёрсетесен шо гечеде. Шо борч намазны артындан къайтарып шо ратибат къылагъанда йимик, таравигьни артында бирдагъы ибадат бар шолай. Шону сен янгыз дагъыдан-дагъы шу Рамазан айда уьйренген йимик таравигьлагъа, уьйде тагьажжудлагъа уьйренме герексен. Къиямул лейлге уьйренме тарыкъсан. Яссы намазны артында къылагъан ратибатгъа уьйренме тарыкъсан. Янгыз борчунгну къылып турамысан, Аллагь сагъа гёрсетди. Къыйын затны буюрмай эди Аллагьу Таала. Бола чы намаз, таравигьлар да къылып болабыз. Шолай Рамазан айдан сонг да болабыз къылып. Бираз гьаракат этме тарыкъ. Аллагьу Таала: «Ла юкаллифуллагьу нафсан илла вусъагьа», — дей. Адамны гючю чатмайгъан затны Аллагь инсангъа буюрмай. Бола экенбиз чи, ораза тутуп да болабыз, таравигьлар да къылып болабыз. Авзунгну сёйлемей бираз сакъланып да бола экенбиз. Гишини артындан сёйлегенни, гьа, оразамны бузуп къоймайым деп сакъланабыз. Шону йимик, буну оразангны бузмайгъанда йимик, Рамазан айдан сонг сёйлесенг де, динингни бузуп турасан чы, гёрмейсен. Муна Аллагь сени бизге гёрсетди, оразангны бузасан, зувабынг тайдырасан деп. О, бу бузагъан заты ону Рамазан айдан сонг да буза. Гишини артындан сёйлесенг, бир керен Айшат радияллагьу ангьа бир къатын гишини айтгъан Пайхаммаргъа къысгъа къатын деген. Шону бираз эниш гёрюп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Огь, не уллу затны айтдынг», — деген. Сен айтгъан калиманы денгизлеге къошса, бир агъу йимик, бир синка йимик къошагъан зат этип къошса, денгизлени покълар эди деген. Денгизни покъламакъ учун нечакъы нас канализация йиберсенг де покъланмай. Амма Аллагьны янында гишини эшемей къоймакъ, гишини мысгъылламакъ шончакъы да уллу зат экен, денгизлени покълайгъан кюйде. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин шолай нас калималардан, эдепсиз сёзлерден Аллагь бизин тилибизни де сакъласын, чархыбызны да сакъласын, я Аллагь. Йылдан йылгъа эсен-аман Рамазан айгъа етишмеге дагъы да бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь.